Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Idag na mga oras tayo kakabsat alas 5:51 iti agsapa. Anyan nga rakurak sa naimbagag sa pagkakabsat iti Webes may kasangapulo ket lima iti mabilang iti bulan iti Setyembre. Kumusta kakabsat? Agbalod ta iti kalman nga nakapudpudot. O di man pay kas iti panahon kakabsat ngem adala tamot iti panaglamiis na kadagiti nga gundaway kang runa na iti parbangon na ya. Well, madaydayaw lata iti apo iti salon at manangimpain na iti tunggal may sakana tayo iti panangipain na iti tultuloy nga bendisyon among amin tayo adda tinaawat tayo nga bendisyon isong agyaman tayo iti apo. Well, magipagpasit man dahil nga panagadal tayo kakabsat iti sasao ti apo. Ti agsapan at nun iti namnama manipud Lunes saging gana iti Biyernes iti nga stasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinaragsaka mang gabgablaw kada kay ti Aldao 18 Webes Lawrence Salazar. Tiaya anus ken na asi paangagluksaw ken natangsi di ka babalin na sana nalas nalakangang pungtuino na imo impanat sakit tinakan tidak kesan na pagrasakan pagragsakan nakit di kinapudno kenlawagan na iti biyag tayo iyaya pagrago iti kinapudno. Alawin nagyaman tayo iti daytang kanta kakabsat ti ayat iturod na amin. Wala na ya. Aya, awan iti condition na ngayat kasla ti ayat ti apo. Aya, awan ti condition na siya asino tayo man. Anyaman ipagdaldalanam, anyaman nga lahi nga naggapam ti Dios ay ayatin na tayo kakabsat. Well, dahito iti pagadalan tayo may papan iti ayat iti apo. Dahito iti may kadwa nga paset di inadal tayo kakabsat iti Martes. So makipagluat kayo man kanya kiti libro iti Roma kapitulo 8 32 aging gana iti 39. Kuna na di na impaidam iti mismo nga anak na no diket indaton na ngagpaay kada tayo amin. No impayan no impaay na iti anak na kada tayo dinto kadi asisasagana amang tedmet kada tayo iti so amin. Verse 33 siya asino man, when siya asinon to, iti mangi darum kadag iti pinili iti Diyos, iti mismo, Diyos, ibilang na ida awan basolda. Siya asino nga rod, iti makabalin amang sentensya kadakwada ni Kristo Jesus kadi, nga adda nga makanawan iti Diyos. Saan? Saan la natay, no diket di isupay, iti nang babaet, isupay iti nang babaet kada tayo. Verse 35, siya sino nga rod iti makabalin amang isina kada tayo iti ayat ni Kristo. Tiriribok, tirigat, iti panakaidadanes, iti bisin, iti kinapanglaw, iti peggadwin no patay. Kas kuna iti nasanto na surat, gapuken ka, kanayon ngagpeggad kami, matay. May bilang kami akas karnero ang maparte. Iti baet kada gitoy, awan dua-duanan anay, ngagbalay gitayo, babaon ken kuana, anagayat kada tayo,
Awan duwa-duwak nga awan iti makaisina kadatayo ti ayat na ipatay man wenno biag dagiti angheles man wenno dagiti sabali nga nainlangitan nga agturay wenno pan nakabalin iti agdama wenno iti masakbayan. Verse 39 ken isu ti maodi iti kangatuan alaw ang man wenno iti kaunggan iti daga awan pulos iti sangkaparsuaan iti makaisina kadatayo iti ayat iti Dios. Kukwa tayo gapo ken Kristo Jesus nga apo tayo. Agyaman tayo kadagito nga nabaknang launay nga sasao iti apo nga intiman pagadalan iti dayti nga gundayo. Kung nagkarod iti Tuesday kakabsat, dayto iti nagadalan tayo maipapan iti unconditional, unceasing love of Jesus. Inadal tayo nga iti Diyos kat saan nga masapol nga pagdadoan. Kat nakarit tayo kakabsat, ngayon tunudumteng, iti kasla agdaw tayo kadagiting ayat ti Apo, talyawon tayo laeng, wenno talyawon tayo iti cross, kitahan tayo iti dalan, nga nagnaan na, nga nagturong iti bantay kalbaryo. Kaya kat ijay kakabsat nga maiwaragawag iti Diyos, iti naidumdumang nga ayat iti tunggal may sakada tayo, ayat nga saan nga marukod, ayat nga saan nga mabilang, ayat nga saan nga maipalawag. Ngam adda nga iparparik na nakada tayo kakabsat, iti inaldaw-aldaw. Hanlaan nga di concern, no di genuine, legit nga ayat iparparik na iti tunggal may isa kada tayo nga inaldaw-aldaw kakabsat. Tada dumahan tayo nga ma-recognize, no dumakat de kitkitaan tayo lang kadya nga nasayat nga kasasaad tayo. Ngam sa totoo lang kakabsat, ti panagriing mo nga daan iti nasalun at ka panagangas, ayat dayta ni Kristo. Iso nga, amin nga banag numabalbalin kit pagyamanan tayo ti Apo. Well, may kadwa nga paadalan tayo kakabsat, saan tayo nga sapulan, wenno kasapulan, nga lawlawagan noan niya, iti pagpatinggaan, wenno pagbuduan tayo iti Dios. Mabalin nga adda iti agdingdingig kanyak iti dayto nga kasla iti panagrik nana, kat saan nga ayaten iti Dios. Gaputi na kadado, nga sangsangon na iti biag. Mabalin nga gapo iti wagas ti panagbiag mo. Mabalimot nga gapo iti nakadado nga naikomit mo nga basol, ngam kayat ka nga pabilgan. In palagipan iti dayto nga bigat kabsat, awan iti limitation, awan iti pagpatinggaan, iti ayat ni Kristo kakabsat ni Apo Dios iti tunggal maysa kada tayo. Now kitahan tayo man nga nalaing manipod ti binasa tayo. Siya sino iti wenno pakaipayan iti ayat iti Dios. Sino digiti deserving nga mabaling pagitudan na iti ayat ti Apo. Kas adda nga adalag kakabsat iti verse 32 ken 39 naawis kakabsat iti dadyo nga na-catch the attention ko no mamin ano nga daras nga nausar na-observe yung kakabsat yung word nga kada tayo wenno kadwa tayo ang ade kitaan tayo man nga daras nga nausar dayto di verse 31 no kadwa tayo iti Dios kunana sang kada di 31 mutlaang awan iti makabael abumusor kada tayo verse 32 indaton na ngagpaay kada tayo amin. Di verse 34, isupay amang ibabaet kada tayo. Di verse 35, sino nga ti makabalin amang isina kada tayo. Di verse 39, awan pulos amang iti sang kaparsuan iti makaisina kada tayo. Mabasa tayo di balikas nga kada tayo wenno kadwa tayo iti mamin-ennem nga daras iti 5 bersikulo kakabsat. Ngem nauneg iti kay papanan na daytoy. Halaan nga basta-basta nga kada tayo. Mabasa-basaen tayo ngem adda iti naununag pa nga kay papanan nga meaning na dahi iti kakabsat. Iparang-arang na iti kay papanan iti ayat iti Dios. Ibaga na iti ayat iti Dios ken no siya asino iti panangipariknaan na iti dayta nga ayat nga kakabsat. Ababa nga balikas nga nangikat iti amin nga biddeng wenno anyaman pay nga pagpatinggaan na. May nga sao nga para iti amin nga tao iti anyaman nga kasasaad, anyaman nga sitwasyon iti panagbiag. Dahito nga baba nga sao, kada tayo. Para kadagiti na baknang man, kadagiti na panglaw, kadagiti upper class, middle class, or anyaman nga paset. Ori pa kadagiti hudyo kin hintil. Para kadagiti puraw kin nangisit nga tattaw, basit man wenno dakkel. Kadagiti professionals, para kadagiti manursuro, teachers, driver, doctor, lawyer, para kadagiti trabahador, para kadagiti ubing ken lalakay. May nga sao dayta nga para iti amin nga tao. May nga sao kakabsat nga mga rakop iti amin nga tao anyaman nga kasasaad iti panagbiag iti adda kadakwada.
may nga sao nga mangi dagop kadagiti mangalam akas kini Pedro, mangidagop kadagiti narungsot ken mangidadanis nga tattao nga kas ken ni Pablo, mangidagop kadagiti tattao nga aglamlamiis iti pamati da. Ket mamati, ket mabalin kakabsat nga danunen na amin nga uneg. Aya iskinita man dayta, pagbaludan man, adadjay ka man sa marunong nga planeta. Aya kadagiti nga anyaman nga pasit kakabsat daytoy nga word mabalin na nga danunen. Aya adda nga arakupan na amin nga nalintag ken dakes. Anyaman nga kasasad ti panagbiag madaydayaw iti Dios. Ya, inawat na iti tunggol maysa. Kabsat iti kay papanan iti ayat iti Dios ket datayo. Datayo kakabsat. Dayta nga ababa nga balikas iparangarang na iti panangawat na kanyak iti tunggal maysa iti amin nga tao iti anyaman nga kasasaad ken estado iti panagbiag. Dayta nga ababa nga balikas kakabsat iparangarang na nga awan iti pagpatinggaan dayta nga ayat na. Ti siya asino man nga ayaten iti Dios saan na nga panunuten. Aya wenno saan nan nga panunuten, pagadalan, maingay pakidebatyan. Ayan, no inawat mo ni Apo Diyos kas manubot ken mangisalakan mon, ay dita pusom, pinagtaeng mo isunan, umay iti ayat na uray pa'y kakabsat. Idihan mo pa nga inawat, adda iti panarabay ken adda ti ayat na iti Diyos. Awan ti siya sino man kakabsat, nga saan nga ay ayaten iti Apo. Aya, siya sino tayo man, wenno anyaman iti addang kasasaad tayo, ay ayaten na tayo. Anya, iti pagbanagan iti daytang ayat iti Diyos kakabsat. Kunana iti maudi nga paset iti verse 33, iti mismo a Dios ibilang na ida nga awan basol da madaydayaw iti Apo. Anyan kakabsat nga kapanunutan, anyan nga kinapudno nga kayat nang saon inaramid na tayo nga awan basol na, pinakawan na tayo, pinalinteg na tayo kakabsat. Aya, binalbaliwan na tayo. Iti Dios inala na dagiti agturong iti impyerno ket inaramid na nga anak na. Wow, napaka-amaze, di ba? Aya imbis nga agturong tayo kung medyo impyerno, ngem nagaramid ti pamuspusan iti Apo tapno ti kastahan tayo nga agturong iti dayta nga destinasyon tayo kakabsat. Inalan dagiti ima iti mamartek. Aya nga nakaiggem iti bote iti arak ket sinukatan na iti Biblia nga iggamanda. Hallelujah. Inalan na dagiti maibabain nga tattao iti komunidad ket inaramid dayta nga dayaw iti kadagiti kapilya, Sunday school teacher. Inalan na dagiti anak nga parikot kadagiti naganak. Ket inyapan na iti church tapno ti kasta agbaling nga song leader da. Tapno agadal da kadagiti sasao iti Dios. Tatakakabsat, ni pagarup mo nga saan na kang ayaten iti saan nga ayat dayta kakabsat. Ni pagarup mo no haan nga naindaklan nga ayat dayta marikliknam iti dayta nga gundaway. Saan kun nga ammo no anya iti inyan ti kay papananat ti ayat ken ka. No panunutet kakabsat. Wenno oras ka nga dumdumngeg. No panunutem, dihang ka pa nga namati, dihang ka pa nga amo pa inawat ni Apo Dios. Aya, mabalin nga, ayan mo nga, no, mabalin siguro nga, saan ba ako? Anya nga tatil pagturturungan iti biyag kon, iti awan ni Kristo, baka awan akon, mabalin nga kasi ay. Bueno, anya nga tati pag nagbanagan iti biyag kon, nuhaan kong inawat ni Apo Dios, akas manubot kin mangisalakan kanyak. Yang gapot ayat na, gapot tay ayated na ka iti Dios, adda kang agdingdingeg iti day, dito yung aldaw kakabsat. Adda kang mangiwarwaragawag iti sasao iti Apo. Adda ka nga usaran na iti Apo, iti indaldaw-aldaw. Wenno pinili na ka akas agbaling nga adipon na. Awan ti anyaman pay kakabsat nga pagpatinggaan iti ayat iti Dios. Siya asino ka man, anya ka man, anyaman ti inaramid mo, ay ayaten nakalatta iti Dios. Nya pay kakabsat, saan tayo nga maawanan iti namnama, iti panakaisina tayo ti ayat iti Dios. Iti sa kakabsat nga dadya nga panakaisina, iladawan na iti panakaada iti baetan wenno dadya gap nga kuna tayo kakabsat. Aya, kasla agasawang agkuna nga naadanda iti baet. Wenno adda nga imadayo da iti tunggal maysa, gapo iti maysa nga banag, wenno gapo iti maysa nga tao. Daytoy kakabsat iti saludsod, adda kadi iti mabalin nga makaisina kada tayo iti ayat iti Dios. Kasi binasa tayo. Adda ka iti tiyempo wenno dumten ka iti tiyempo nga isardeng iti Dios nga mangayat kada tayo wenno kisayan na iti ayat na kada tayo. Mabalintay ka di nga maisina iti ayat iti Dios. Kastoy dagiti dinamag ni Apostol Pablo kakabsat manipod ti paset iti Biblia ngintay nga binasa. Aya, dagiti kapadasan tayo kadi iti mangisina kada tayo. Iti ayat iti Dios. Iti Roma kakabsat verse 8
37, iti baet kuna na dagitoy awan duwa-duanan anay nga agbalay kitay babaen kenkwana ang managayat nga nagayat kada tayo. Ni Apostol Pablo kakabsat patalgeden na nga awan pulos iti mabalin nga mangisina kada tayo manipod iti ayat iti Dios. Kabsat adda kadi iti kabusor nga mabalin nga mangisina kada tayo iti ayat iti Dios. Iti verse 38 and 39. Awan duwa-duwa kuna awan duwa-duwa nga awan iti makaisina kada tayo iti ayat na iti patay man wenno iti biag dagiti angheles man wenno dagiti sabali ana inlangitan nga agturay wenno pan nakabalin ti agdamanga wenno iti masakbayan iti kangatuman alaw ang man wenno iti kang unggan iti daga awan pulos iti sangarupaan sangkaparsuhaan kuno kuma iti makaisina kada tayo iti ayat iti Dios ako kuha na tayo gapu ni Kristo Jesus nga apo tayo madaydayaw iti apo adda kadi kausat digiti tiyempo nga makisayan iti ayat iti Dios kada tayo adda kadi digiti peggad nga mangisina kada tayo dayta kadi bakbaklayong nga problema kakabsat iti mangisina kada tayo dayta kasasaad mo physically dayta kadi iti mabaling nga mangisina iti ayat iti Dios kabsat awan iti anyaman kin mabalin nga mangisina kada tayo iti ayat iti Dios adda iti maysa nga lalaki nga agtawon iti 90 years old daday nga dinamag na iti maysa nga pastor gayem ay ayatem kadi iti Dios na indangad dayto nga lakay iti rupa na ket nakaisem nga simbungbat kada ito nga pastor adda iti napinpintas nga mabalin ko nga ibaga ka anya dayta dinamag naman dayto nga pastoren ay ayatin naka ay ayatin na aming nga tao awan ti siya asinuman nga saan na nga ayaten. May sa kakabsat nga kinapudno nga masapol nga pagbiyagan tayo manipod iti daytoy nga aldaw kabsat. Kan kanayon na tayo nga ayaten iti Dios ket awan iti anyaman pay nga mabalin nga mangisina iti tunggal maysa kada tayo gapu iti ayat na. Kabsat no adda ka iti daytoy nga gundaway nga aglolong when agbirbirok iti panangsagit iti Dios ta biag mo. Mabalin nga damdamagam no ayaten nakamot laeng wennohaan. Mabalin kayat mo iti umadayo ket halos agmudon dahil sa panagananos mo nga agbirbirok iti ayat iti apo. Mabalin na banbanugan kan nga sumangsango iti adung riribok pakarigatan iti panagbiag na dumaduma nga suot ken parikot ken kasapulan kakabsat. Anyaman nga kasasaad ti adda ken kaita palubusam ka di kabsat nga malapunos ka iti daytoy nga kanito iti ayat iti Dios ket riknaem iti naidumdumang ayat na kenka iti daytoy nga bigat ay ayaten nakakabsat regardless of who we are of who you are anyaman ti kasasaad mo kakabsat anyaman ti sitwasyon anyaman iti pagdaldalanam i-recognize mo lang i-honor mo lang adda nga ay ayaten naka iti apo ket malapunos kakabsat iti presensya na iti daytoy nga kanito kas tarigagay tayo kakabsat madaydayaw iti apo dawatek man nga agtamod tayo iti daytoy nga tiempo ket agkararag tayo hallelujah madaydayaw ka apo gapo iti nawaduwad nga parabor kinaindaklan nga ayat mo kada kami anyaman apo Dios nga tukad iti adalmi anyaman nga sitwasyon iti klase nga panagbiag nga adda kada kami pada na kami nga inayat apo nga awan iti kondisyon na anya na po nga naindaklan ken nainlangitan nga ayat iti daytoy nga kanito apo Dios damateg man iti daytoy nga aldaw nga ikawus mo kada kami iti rak-o iti talna iti anos kinaman nga asi iti ayat mo apo kas anak mo ket makita mo't kumakadi apo Dios kada kami iti dayta nga ayat aramaten na kami nga silaw iti daytoy nga lugar no anyaman nga lugar ti ayan mi apo may parangarang kadi dayta nga naindaklan nga ayat na makaali kami kumaapo wenno makaakar kami kumaapo gapo iti dayta nga ayat nga adda kada kami agbalin kami kung makakalusugan nga bendisyon apo kadagiti amin nga tattao nga makasango makasangom iti daytoy nga agmalem gyaman kami met apo taga po iti agtultuloy nga ayat mo kada kami mabalimulat na nga sungbatan kinagtultuloy iti panangipaay mo kada nga sungbatan dagiti akararag mo iti naldaw-aldaw wala po iti daytoy nga gundaway adu day agbirbirok adu day kayat dang marik na iti ayat mo iti daytoy nga
nga gundaw apo lapunusan man ida. Lapunusan na kami man iti naindaklan nga ayat mo apo. Kang runaan na dagiti pampamilya mi apo. Tunggal pampamilya nga dumdumngeg adda ditoy live streaming apo ideklara kiti panang bendisyon mo kadagitoy apo Dios nga pampamilya. Ay wanam, tulungam, sabtem iti kasapulan da apo Dios iti inaldaw-aldaw apo. Idem apo Dios iti salon at kadakwada. Kada kiti amin nga dumdumngeg ipaay mo apo ti balay iti panagserbida, ipaay mo ti panagbalay iti panagbiagda. Ipayam apo ipayam idem kadakwada apo Dios ipayam iti dadagsen nga panagserbi ka da iti tarigagay mi apo kas mapapabilig da pay babaan apo Dios iti naindaklan nga ayat mo. Apo Dios agyaman kami naindaklan ka nga Dios nga pagserserbian mi. Waya-waya am kadimot apo kadagiti anyaman apo nga paglablabasan da iti kadagiti nga pampamilya dawatek apo iti iti panangidalan mo kadakwada nga amin nga dagiti laped apo ti panagbalinda nga nabalay iti panagbiag manipot iti kaubingan ang gana ti ama anak lolo ken lola apo Dios itdeman iti panakawaya-waya ket apo Dios enjoyen da iti biag ngayon paay mo kadakwada kas agserserbi iti nagtultuloy nga itantanok da kaapo. Samot apong ipayam ida iti salun at protektaram. Kadag dingding kanya apo kadag sibsiba iti radradyo da nga sumangsango apo iti nadumoduma nga problema ken kapadasan iti biag apo si kaman iti mangipaay panangidalan kas tamot apong itid mo iti pag-umbiso nga sungbat kadag itoy nga sangsangwanda nga problema ipaayam apo iti tunggal maysa nga agdingdingeg iti daytoy nga gundaway iti talna ipaayam iti rag-o ken namnama apo Dios. Malaydayaw ka ugad, malaydayaw ka apo kararag kumot idagtultuloy nga ministry iti daytoy nga istasyon DZMR agyaman kami apo iti opportunidad apo Dios nga iwaragawag mo iti naindaklan nga nagan mo babaan apo Dios iti daytoy nga programa kadag iti program diti DZMR dawatek apo iti panangipaay mo iti pigsaken siya kinasirib iti tunggal maysa nga aramatem iti daytoy nga istasyon apo kang runaan nga sabteman dagiti kasapulan kasapulan apo Dios iti daytoy nga ministry apo Dios ikararag ko apo nga aramatem daytoy apo Dios nga itinadumaduma kadagiti naduma nga programa tapno tikas na mai-share apo maiwaragawag iti naindaklan nga ayat mo bendisyonam apo Dios iti mangi leader may no mangi matmaton iti daytoy nga istasyon apo Dios manipud kini Sir Ted ken kadagiti amin nga kaduada o Lord God ni Brother Jos, ni GM, Brother Bal, Janine. Ken amin da apo Dios. Gagraman ka dagiti guard apo amin apo Dios ka involved iti daytoy nga ministry. Lord, itdem ka di apo iti panagbalay bendisyonam apo iti tunggal maysa apo Dios ket apo iti presensyam ti agtultuloy nga makiadda kadagiti nga programa kadagiti ere apo Dios nga programa iti daytoy nga istasyon apo pulutam ket aramidem nga isingsingayan nga naisingsingayan dagitoy apo Dios nga may parangarang iti ayat mo kadagiti listener apo kasumango kami manen iti daytoy barong nga aldaw iti panagbiag mi dawatek iti panakiadda iti Espiritu Santo ket kanayon ko maapo nga iti ayat mo iti kumuyog kada kami iti daytoy nga agmalem apo pagbalinan na kami nga silaw ken bendisyon kadagiti tattao ti aglawlaw mi kastamot apo nga ipayan na kami apo ti managayat nga puso anyaman iti sangun mi anyaman nga dadagsen punom ti puso mi iti rason apo nga agdayaw ken ka giyaman kami apo Dios ket idaton mi daytoy nga ngagmalam itantanok da ka idaydayaw da ka itinaga na Jesus. Amen. Thank you Lord. Ikaw ay sinugo
siya sa krus, namatay upang tayo'y maligtas. Pag-ibig ng Diyos nang sa ating tumubos, buhay niya'y iniyalay, buong pusong sumunod. Nagtiis, naghirap, dugo niya'y dumanak, ipinako siya sa krus, namatay upang tayo'y maligtas. Pag-ibig mo sa amin tunay at wagas, di kumukulas. Kung gaano ang lawak at lalim ay di rin masukat. Habang may sikat ang araw, bituin at walay may iwanan. Ganyan ang pag-ibig mo, di magwawakas. Pag-ibig ng Diyos nang sa ating tumubos, buhay niya'y iniyalay, buong pusong sumunod. Nagtiis, naghirap, dugo niya. Alam mo, nagyaman tayo kakabsat, iti dahi nga kanta, Pag-ibig ng Diyos. Dahi tati boses ko kakabsat, iti 1994 or 1995 pa dahi nga kanta. Well, nakakabless pa rin yung mensahe. Sa uti apo kakabsat, katawan iti hindi ho maluluma kailanman yung mensahe ng Panginoon. Kahit yung agyaman kakabsat, iti tunggal may isa kada kayo nga nakipagpasit manin iti dito nga programa, kadag iti adda di sibsiba iti radyo da, iti dito nga oras kakabsat yung bagagsapa, o repay kadag iti adda dito live streaming tayo, kas kini Sister nga Leonida Mindoro, happy morning po. Kini Ma'am Rubilinda Arok Agustin, kuna na blessed morning po Pastor and family, God bless po. Kay kini Pastor nga Mary Jane Padilla Sabas, Madam Matigwibuyan, imbag abigat manen, kuna na. Ore pay kini Pastora nga, Pastora Ma'am Beron. Soon to be Pastora siguro, di Ma'am Beron na Pascual, good morning. Kini Sir Alex, good morning. Kini Sister nga Tracy Talejo, good morning. Kini Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning Pastor, kuna na. Good morning kini Ma'am nga Lourdes nga Gatiwan, Pastor Bong Manachol, good morning. Good morning ni kini Ninang Lydia nga Galang, ninang adda kami di Talupaw, idi Kalman. Nag-ground trip kami. Lupaw Nueva Ecija. Good morning mat kini Pastor nga Jonah Dawawong. Ano na? Kini SB nga Christopher Castillo dita Rojas Isabela. Blessed morning po Pastor Lawrence watching from Rojas Isabela. Kuna na from Rojas Isabela, Boyet and Bell Musikahan family. Okay, at danda iti programa nga musikahan. Gito nga agasawa, Boyet and Bell. O repay kini Sister nga Maylin Timbresa Tamayo sa Sabado ko na madama magbibuya kini Sister nga Deliaro, good morning. Kini Maylin nga Timbresa, good morning Pastor Junimil Hipol dita Rizal Rojas Isabela, good morning. Kini Lola Paz, kini Lolo nga Milyo, ken siyempre kini Madam nga Marlene, kinti pamilyam, good morning Pastor Junimil Hipol, kini Christopher, kini SB Boyet Casillo, good morning. Pagyamanan mi mat biyag mo Pastor ken iti mensahe manen ko na adlay hangkon nabasa dito kakabsat kas kini Pastor nga Mercy dita Magno, amen. Madayaw iti Apo, thank you Pastor for sharing the word of God. Kuna na, God bless you po Pastor and to your family and to all listeners, keep safe forever. Edin Kaban Abad, kuna na, blessed morning Pastor and to all listener, God bless you po. Kuna na nya pa itang ko na basa aminan kakabsat. Agyaman man iti panakya dayo tilas uti 30 nga minutos. Ili dayo nga programa kakabsat. Akikita tayo man iti tangatang intunubigat. Iti kastimot lang nga oras. Kini dayo nga programa. Well, sakbay nga glipas tayo kakabsat kahit yung mga kablaawan. Iti ayaten mi nga kabsat. Ti panganay mi. Happy birthday. Kini sister ko nga Shirley Salazar Blanco dita Rojas, Luna Rojas Isabela. At sanay mabusog mo kami.
Well, happy birthday, sister. We love you. And well, pabakadaman tiyan agad kang sa Chudi Apo. Lawrence Salazar ng Bagal daw. Iti Huwebes. Biru-biru kikmiten Kaya rigan iti bilang tibitwen Kasta met maadang mo Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No adaman